gitondo ibintu byahindutse muri plane d'Orziz ni mu gihe kandi mu Minembwe nayo ibintu bitoroshye. Maginga ya drone nizo ziri gukora deployment zimaze kugwira ku kibaya cya Rusizi. Ubona yuko imirwano ikomeye cyane ku bitero bikomeye karundura byo gusenya bidasubirwaho ibirindiro bya AFC. No operasi ikomeye mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Congo hagati ya M23 n'igisirikare cya leta FARDC. Kugeza ubu biremezwa kandi biravugwa ko kugeza ubu hakomeje kugenda hagaragara urujya n'uruza rw'abasirikare ndetse n'ibikoresho byinshi. Ni mu gihe kandi benshi mu bakurikirana ibibera mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Congo baravuga ko urugamba ruri kwitegurwa bundi bushya ndetse no mu isura nshya. Ni mu gihe kandi benshi mu bari ku butaka bw'iki gihugu baravuga ko FARDC nayo yamaze kohereza ibikoresho byinshi bya gisirikare. Ni mu gihe kandi hari uruzinduko rw'ibanga rukomeye rwabereye i Bujumbura rwa Lieutenant General Mbanza. Uyu rero akaba ari umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Akaba rero kuwa kane ku itariki ya 14 Ruhuma 2026 yaragira uruzinduko rw'ibanga mu gihugu cy'u Burundi, aho bivugwa ko rwari rugamije kunoza umugambi w'ibikorwa bya gisirikare bizateguwe mu rwego rwo guhangana n'imitwe yitwaje intwaro ikomeje kurwanya ubutegetsi bw'Kinshasa ndetse no muri iki gihugu. Amakuru y'ubutasi aragaragaza ko uruzinduko rw'Ibujumbura rwatangajwe kuwa mbere n'umunyamakuru Pelo Luara uzwiho gutangaza amakuru ajyanye n'ibikorwa by'imbere mu nzego z'umutekano n'ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa. Amakuru ava mu nzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ibanga aragaragaza ko Lieutenant General Mbanza Jire Mwirambwe yagiye mu Burundi mu rwego rwo gutegura ibitero bihuriweho n'inzego ziri ku ruhande rwa leta ya Kinshasa zirimo n'iz'u Burundi bigamije kugaba ibitero ndetse no gutegura ibikorwa bya gisirikare mu bice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko mu kibaya cya Rusizi gifatwa nk'akarere k'igenzura mu bijyanye n'imiyoborere ya gisirikare n'ubwikorezi. Iki kibaya gifite akamaro kanini mu migendekere y'intambara yo mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Congo, kuko ari inzira ihuza ibice by'ingenzi birimo umujyi wa Bukavu maze igihe ugenzurwa n'umutwe wa M23. Ibikorwa bya gisirikare biravuga ko biri ku murongo wa politike n'umutekano wa perezida wa Congo Felix Tshisekedi Tshilombo wo gushaka kwisubiza ibice bitandukanye leta ivuga ko yambuwe n'umutwe witwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Congo. Mu mezi ashize ubutegetsi bw'Kinshasa bwakajije ingamba zo kongera ubushobozi bwa gisirikare binyuze mu bufatanye n'ibihugu byo mu karere mu rwego rwo gusubirana ibice by'ingenzi byigaruwe n'inyeshyamba cyane cyane mu ntara Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, aho umutekano ukomeje kuzamba kuva mu myaka myinshi ishize. Ubufatanye hagati ya leta ya Congo n'u Burundi si ubwa none mu bitandukanye by'amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Congo. Ibi bihugu byagiye bigirana amasezerano y'ubufatanye mu rwego rwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ikorera hafi y'imipaka yabyo, cyane cyane mu duce twa Fizi, Uvira na Ruzizi. Ibikorwa bishya biravuga ko bishobora kugira ingaruka zikomeye ku ishusho y'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari, mu gihe impande zitandukanye zikomeje gushimangira imyiteguro y'igisirikare ishobora gutuma imirwano irushaho gufata indi ntera. Roko Infoma wacu Safari aratubwira ko Safari bihagaze gute? Maginga yana kubwira yuko ibintu byicitse. Maginga ya rwose biragaragara yuko ihuriro rya FARDC na FDLR batangiye ubundi bushyashya operation Simusiga ayo kwerekeza mu bice byose nk'uko n'ubundi mu migambi bafite ariyo gukuramo bino bice bya Plaine d'Orziz, ndetse ku ikubitiro bikavuga ko byibuze bazaruhuka bamaze gukuramo uno mujyi n'ubundi wa Bukavu. Ibi n'ubundi byatangajwe mu gihe Uvira yari yavuyemo, aho byatangajwe n'ubundi na guverineri wa leta ya Kinshasa Jean-Jacques Perusi, aho yavuze ko nyuma yo gufata uno mujyi batarwanye noneho bagomba kwigarurira ibindi bice nta bindi bintu by'imikino. Ibi byaratangajwe byaranavuzwe, ni nayo mpamvu ibintu bikomeje kuba bibi cyane kuri Plaine d'Orziz. Ubona yuko impande zose zitegeye, aho nakubwira ko
deployment zikomeye za AFC zamaze kugera muri ibi bice byose, aho bongereye abasirikare mu bice bya za Kamanyora, hano Remera, hidogereye bakoze amashusho yo kugaragaza yuko bafashe Remera. Gufata Remera ni ugutsindwa gukomeye kw'iri huriro rya AFC, kubera yuko deployment zikomeye ziri niho minisiteri ziva zerekeza n'ubundi mu Minembwe. Urumva ko n'ubundi gushukana kw'iri huriro rya FARDC ubwo babicishije mu Wazalendo ni ukugaragaza ndetse n'agakino gakomeye ko gutera morale muri aba Wazalendo ku mirongo imbere y'urugamba. Baba bashinzwe icyo bita osi morale, ariko icyo nakubwira cyo urabona ko bambariye urugamba isaha ku isaha. Nakubwira ibintu bitandukanye n'ibi ngibi ndi kuvuga, kubera yuko nta mikino ihari, kandi icyajyanye amakuru yaramenyekanye, icyajyanye umuyobozi wa gisirikare mukuru w'igisirikare cya FARDC ni ukuza gukangura ihuriro ry'aba FDLR, kuko navuga ko FDLR nayo ifite ihuriro, kuko ntabwo bagikoresha aba FDLR, bashyizemo irindi tsinda ry'abasirikare batatozwe, nabwo tubita ihuriro, kuko FDLR nayo biri mu bintu byatumye uno muyobozi, uno mugaba mukuru w'ingabo za leta ya Kinshasa mu byamujyanye n'ubundi ni ukujya gutanga agafoto kohereza abasirikare batatojwe, babohereza abasirikare bafatika bategure amaoperasiyo akomeye, kuko bigaragara ko bari abasirikare ndetse yohereza bava ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ni imirwano rero ubona yuko yatangiye n'ubundi mu rukerera, ariko ubona ko isa nk'iyacecetsemo, bigaragaza imbaraga zikomeye, aho nakubwira ko AFC noneho yongeye kwigaragaza, yatangiye gushakisha ibikorwa bikomeye cyane, aho yakubisemo abasirikare bagiye batandukanye. Ku ikubitiro yakubisemo abasirikare b'umutwe udasanzwe wa FDLR muri Karapu bakomakomeye. Ubona yuko n'ubundi ibintu bitari buze koroha. Ni mu gihe kandi nakubwira ko M23 yarangije kugambanirwa bikomeye cyane, bari gotagose amakuru nakiriye muri iki gitondo. Imasisi ni ibicika ku rwego rwo hejuru, nyuma y'uko kiriya kirombe cya Rubaya gihawe na mbere kumva ko ariyo yaba yashoremo. Biragaragara ko bari kwerekeza kuri kiriya kibaya, ubona yuko batangiye noneho gupushinga ihuriro rya AFC muri bya bice bya Masisi. Ubona yuko n'ubundi bisaba AFC kongera imbaraga, kandi no kumenya yuko barangije kugambanirwa. Ubona yuko imbaraga ziri muri bya bice bya Masisi zidasanzwe, zifite icyo ziteze, ndetse ku bufatanye bukomeye na ziriya ngabo z'Ubufaransa. We nuko uhuza imihanda myinshi ijya mu misozi miremire ndetse no mu mashyamba mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'intara Kivu y'Amajyepfo, bityo ukaba ufite akamaro kanini mu bijyanye n'igisirikare ndetse n'ubucuruzi. Amakuru aremeza akomeza avuga ko ingabo za Wazalendo zahise zitabara zihangana n'izo nyeshyamba mu mirwano ikaze yamaze amasaha menshi, aho impande zombi zasakiranye zirasana amasasu menshi. Icyakora kugeza ubu nta mibare yemewe y'abaguye muri iyi mirwano cyangwa se abahitanwe nayo iratangazwa ku mugaragaro. Iyi mirwano yagizwemo uruhare rukomeye n'Abawazalendo bo muri mu cyama cyitwa impinduramatwara cya se MNRC, Wazalendo uyoborwa na Mwami Kongo wa 14 wiyita Generali. Aba barwanyi bavuga ko barwanira kurwanya kwaguka kwa M23 muri aka gace ka Sud Kivu, aho bavuga ko bashaka kurinda abaturage bakabarindira ubusugire bw'igihugu cyabo. Ibiro bikaba byarabaye mu gihe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo hamaze igihe kinini harangwamo imirwano ikomeye nk'uko rero bigaragara. Ngayo nguko rero bwana Safari ni ibyabereye mwabira bice bya Kahe, tujyane n'ubundi ku index nawe tubwire ibindi biri kugenda biberayo. Maginga ya wenda kugira ngo tubwire rimwe aho Remera, nakubwira yuko n'ubundi isaha ku isaha turi bwumve ibintu bikaze binahimbitse, kuko nakubwira ko kuri Fortline n'ubundi imyiteguro ribanije nubwo y'abasirikare bivuga ko bagomba gukora imbonerakure ku mirongo y'imbere y'urugamba. Niyo makuru nabashije kubona. Imbonerakure ni kimwe n'Abawazalendo, ubwo wasanga
wasanga nabo bari muri abo ngabo akenshi na kenshi ntabwo bakunze gukora ibifatika. Niyo mpamvu akenshi usanga ku ma operasiyo akomeye babaheza nk'ubu operasiyo ziri mu gace k'imisozi miremire ya za Minembwe, nta muwaza rero wabonayo, nta mbonerakure wabonayo. Nicyo kikubwira bagiye he niyo operasiyo ziba zikomeye, ntabwo bapfa gushyiramo abantu nk'abariya, kuko akenshi na kenshi babona bikomeye bahita biripotinga. Nibyo byagiye biba, abarundi benshi bagiye bafatwa n'imbonerakure, ntabwo ari aba FDN, kuko bo ntabwo bavuga ngo ntabwo nyine ntibaba baratojwe, ariko biragaragara ko hari ikintu gitutumba kandi gikomeye kuri no Pende Ruzizi, kuko n'ubundi umugambi waraje kuvumburwa yuko bashaka gufata iyi Pende Ruzizi ndetse bagakuramo na Bukavu, kuko iryo ni itegeko ryasohotse. Mu bikoresho byaje rero leta y'Kinshasa yatanze itegeko ko ibyo bikoresho bigomba gusozwa n'ubundi ibi bice byamaze kuvamo byose, bitewe n'uko umugambi ukomeye wabangabiraga ni drone zakubitaniwe n'ikibazo ku kibuga cy'indege cya Kisangani, ariko ubu drone zibereye kuri Melchior Ndadaye International Airport, izindi ziri Karemi. Wabonye ko hari muvoma ku munsi w'ejo drone 50 nizo zari ziri mu kirere cy'Iminembwe, bigaragaza ko zo kuri ruhande kuri kote n'ubundi ya FARDC muri biriya bice bya za Rwitsa nk'ukuntu nyine na Poeza hose nizo zakoze. Uri kubyumva? Hano muri kuri no Pende Ruzizi iz'ubutasi zino za H4 kane nizo ziri gukora. Urumva bitewe na minisitiri bamaze kubona, urabona yuko n'ubundi ntacyo batari bubashe kugeraho nihatagira ingamba z'ubwirinzi kuri AFC, kuko ibikoresho bamaze kubibona kandi babonye ko ibi bikoresho bibafasha ku rwego rwo hejuru, kuko izi drone ziri mu kirere ntabwo umusirikare yapfa kujya ku mirongo y'imbere y'urugamba, bitewe n'uko izi ngizi nyine bisaba ko n'ubundi bagira gute bakomeza bakusha nyine kugira ngo zitabamenasa. Ni nayo mpamvu akenshi na kenshi ukunda kubona birangira zimenashe abaturage zigasenya amazu yabo. Urumva rero ntabwo bakongera kuzuza umutwe, kuko drone zibasha urugamba ku rwego rwo hejuru. Ibi ni ibitero by'ikoranabuhanga isaha ku isaha, utavuga ngo uri ahangaha, cyane cyane no nk'abayobozi bo nta rwongera kugaragara ku mirongo y'imbere y'urugamba, bitewe n'uko buriya urugamba rwabuze umuyobozi nta hantu rwagira gutsindwa biba byoroshye, bitewe n'uko abayobozi nibo bakomandiga ibintu by'urugamba, kuko niba bafite puwe ifatika strategy zo kwataka. Urumva rero nuko biba byifashe, ntabwo byaza koroha ino Pende Ruzizi. Reka tugaruke ho gatoya muri Uvira. Biragaragara ko n'ubundi babacanshuro aribo bari gutegura ibitero Karundu na Simusiga byo kwataka ndetse no gukuramo no gusurika AFC muri ibi bice n'ubundi byegereye Uvira. Urumva rero n'ubundi niyo misiyo yabazanye, ubwo bari guhuza n'ikoranabuhanga bakareba aho biherereye, aho mu minsi yashize bari binjiriwe, akaba ari nabyo byatumye habaho kwiraswa ry'umukoloneli wa AFC n'abandi basirikare bake. Bigaragaza ko hariya bafite ikoranabuhanga ryimbitse, ku buryo n'umuntu uri ku mirongo y'imbere y'urugamba akoresha ino telefoni isanzwe, kandi barimo cyane aba ba SDP twirwaneho bo bakunze kuba bari ku mirongo y'imbere y'urugamba bakoresha amatelefone baba barahawe afite ikoranabuhanga, afite iki, kuba ufite telefone direct bahita bamenya aho uherereye, n'abantu muri kumwe direct drone bahita bageraho ihita ibabastingiraho. Ubwo rero urumva ikoranabuhanga babashije kuvumbura, bari bamaze iminsi nabo barabuze ikoranabuhanga cyangwa network yo muri biriya bice. Urumva AFC nawe yabashije kuba yamenya situation yuko bamaze kuvumbura ikoranabuhanga ryabo. Urumva ko hari ikintu kigiye guhinduka, ariko bitari buze koroha na gatoya.
reka rero tugere nuza hano poezero ni isibaniro n'ubundi hari gahunda umugambi ukomeye ugoye cyane n'ubundi wo kwisubizwa rya poezero. niyo mpamvu urugamba rudashobora kuraninga poezero itarajya mu biganza by'ihuriro rya FARDC ngo bagenzure yose bagire 100% ubugenzuzi. ntabwo byashoboka kuko niyo gahunda niyo of target magingaya n'ubundi hari drone zino z'ubutasi ziracyakora amahatuwasiyo isaha n'isaha mushobora kumva ibindi bintu byabaye muri ibi bice bya poezero. yego niyo mpamvu nakubwira ko utavuga ngo bimeze gute. hano umunota ku munota ibintu birahinduka bitewe n'uko ubu ngubu nyuma y'uko ibitero bisanzwe bigiye bifeiringa kuko habaho gutsindwa kuri kote ya ihuriro rya FARDC n'aba FDLR. urabona ko noneho bitewe n'ibikoresho byaje bari gukoresha ibitero by'ikoranabuhanga nibyo riri gukora. maginga rero ikoranabuhanga ntago ari ibintu byago bigeza hano. ikoranabuhanga rize ritunguranye kuko ntawuzi ngo biraturuka aha ntawuzi ngo biraturuka isaha n'isaha. niyo mpamvu tuba twiteguye andi makuru mashya atunguranye. ni mu gihe ibaraka ho abawaza rero batumva bo bakomeje operasiyo bavuga ko n'ubundi bagiye kwataka. ni naho bari ndetse ubona ko batangiye icyo bita revolution yo kwiyomora ku bandi bawaza rero. ubona ko naho byateje akaduruvayi hano ibaraka. ubona yuko ibintu byagiye bibazi cyane ku ngabo z'abarundi. biragaragara ko abarundi bari basigaye ibaraka bose basanze aho n'ubundi bene wabo baherereye mu bice bya za Rugobogo no mu misozi miremire yo ku Ndondo ya Uvira. ubu niho bari kwerekeza kuko abawaza rero bakaye ntabwo dushaka abarundi muri ibi bice. ikindi nshaka kubaza bwana Safari, hari amakuru ari kuvuga ko M23 biri gushaka kwerekeza Kisangani. amakuru bifiteho naye kugeza ubu ngo magingo n'ubundi abakomando bamaze kugerayo kuko iriya Kisangani idafashwe nge niko navuga. n'ubundi AFC ntabwo yagira icyizere cyo kuba ifite umujyi wa Goma cyangwa cyo kuba ifite Nord Kivu. kubera iki? impamvu nyamukuru yego urabona kuva haza bari abasirikare b'Abafaransa AFC yahise isa nkaho icitse intege bitewe n'uko bigaragaza neza ko n'ubundi umugambi bafite ari uwo kuba ari ubundi baba bari mu myitozo. ariko urumva ko bagiye banabigerageza n'ibitero bagiye ubibona mbere y'uko nyuma y'uko banaza ndetse unareba y'uko zino drone zari zimaze kubabera ingutu zakorerwa kuri biriya bice. kuba baragize minisiyo barabitwitse yego, ariko hari ubundi buryo bwo kwiyubaka bwaje. bivuga ko hari n'abandi bantu b'ikoranabuhanga bahageze. ubu rero magingo ya abakomando n'ubundi ba AFC bamaze kugera Kisangani. hano ni ku kibuga cy'indege cya Bangkok International Airport. n'ubundi bamaze gushyikayo bari gukurura ese bimeze bite byifashe bite kugira ngo n'ubundi ku ikubitiro dushobora kubona amakuru avuga ko hano Bangkok International Airport yabaye tobe bitewe n'uko aha hantu ni ingenzi. ni nayo mpamvu ubona akenshi na kenshi AFC maginga iyo iza kuba idafite umugambi ukomeye wo kwagura Nord Kivu ndetse n'iyi ntara ya Chopo. maginga tuba turi kubabwira abakora ko bamaze kugira za Karemi na hehe kuko byari ibintu bishoboka cyane. urabona ko habayeho comeback yo kugira ngo babanze barebe buryo ki n'ubundi babungabunga umutekano n'ubundi w'ibice bagiye bafite bya hano muri Nord Kivu. gahunda niyo isaha ku isaha nshaka kuguha amakuru mugani ibintu byahindutse. yego Safari, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha.
yego namwe reka tubashimire. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe nga kuri imbonesha kuri mwe Rudende bashyikiriza amakuru atosuye abarabana n'umutekano, politiki, ubanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Dusoreje ngaho dukurikiye bwa mbere ushonde sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza ngaha. Astra Vista.